أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Вай къематдийнан билгалонаш юьйцуш. وخروج الدابة, хьайба арайийриг хилар бохуш долчу оцу тӀе кхечира вай. الدابة бохуш дерг Ӏарбийн маттахь كل ما دب على الأرض, лаьттахь мел лелаш йолчу хӀуманах даббат олуш ду. والمراد بها هنا, кхузахь цунах лууш дерг, кхузахь цунах лууш дерг, الدابة التي يخرجها الله قرب قيام الساعة. Дала къематде герга хилча, Дала гучуйоккхун йолуш йолу хьайба ю иза. وخروجها ثابت بالقرآن والسنة, и гучуерг хилар Къуръанца, суннатца тесна ду. Къуръан чохь ду цуьнан далил, вай пайхамар хьадисехь ду, عليه الصلاة والسلام. قال الله تعالى, АллахӀа аьлла: وإذا وقع القول عليهم, оцарна тӀехь дош иза доьжча, и сецча, Ӏазап хила долу, къематде да герга диъча, أخرجنا لهم, тӀаккха ша арайоккхур ю, гучуйоккхур ю, لهم, царна, دابة من الأرض, лаьттах хьагучуйоккхур ю ша и хьайба, бах Дала. تكلمهم, цо цаьрца къамел деш, хьайбано къамел дийр ду. أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. Нах хила а ца хилла тхан аяташца, тхан аяташах тешаш боху Дала Ӏазза ва Джалла. Оцу аяташах тешаш боцурш, уьш билгал бохур бу цо, иман диллинарш, иман диллина берш, иман диллинарш, иман диллина берш. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, элчано аьлла: إنها لن تقوم الساعة, къематде дӀахӀуттур дац, حتى تروا قبلها عشر آيات. Къематдийнан хьалха 10 аят шуна гало, 10 билгало гало, вай юьйцуш йолчарех. وذكر منها الدابة, царех и хьайба а хьахийра пайхамар, عليه الصلاة والسلام, رواه مسلم, дийцина ду. وليس في القرآن والسنة الصحيحة, Къуръан чохь, сахьихь долчу суннат чохь дац, ما يدل على مكان خروج هذه الدابة وصفتها. И хьайба хьагучуен йолу меттиг, цу хьайбан сифат дуьйцуш дац бах бо. وإنما وردت في ذلك أحاديث في صحتها النظر, оцу хьокъехь хьадисаш даьхкина делахь а, уьш сахьихь ду бохучуьнгахь хьажар ду бах. Сахьихь ду аьлла кхин сацам бина дац уьш. وظاهر القرآن, Къуръано гойтуш дерг хӀун ду аьлча, أنها دابة تنذر الناس, хьайба ю иза, нахана кхерам соцур бу цо, بقرب العذاب والهلاك, Ӏазап, хӀаллакьхилар герга хиларца нахана кхерам соцуш хир ю иза, والله أعلم. Иштта оцу къематдийнан билгалонашах ду, وطلوع الشمس من مغربها, малх бузехьара хьакхетар. Ӏуьйранна хӀинца вайн массо а гӀенах хьалагӀоттучу массарна а малх бола агӀо йойзу. Делахь а къематдийнан билгалонех ду, цхьана Ӏуьйранна нах самабевлча, малх бузехьа гучубаьлча, и къематдийнан билгалонех ду. وأشباه ذلك مما صح به النقل. Цунах тера дерг бах. Цуьнан шархь. طلوع الشمس من مغربها ثابت بالكتاب والسنة. Малх бузехьара хьакхетарг хилар Къуръанца а, суннатца а тесна ду. قال الله تعالى, Дала аьлла: يوم يأتي بعض آيات ربك. Хьо кхиош кхобуш волчун цхьадолу аяташ хьадехкича, и аяташ, билгалонаш хьагучуевлча, لا ينفع نفسا, сина пайда бийр бац, إيمانها, цуьнан иймано, لم تكن آمنت من قبل, цул хьалха иман диллина ца хиллехь. ХӀокху ду, и малх бузехьара хьагучубаьлча, хӀинца къематде Дала дол боккъалла а аьлла, иман диллина волчун ийман къобалдийр дац. Пайда бийр бац цунна. И дӀаоьцур дац цуьнгара. أو كسبت في إيمانها خيرا, я ийман долуш и хиллехь, Ӏамал ца еш, песик олуш, къинош долуш и леллехь, хӀинца боккъал къематде гӀуттуш ду аьлла, цо тоба дича, иза а пайденна хир дац, дӀаоьцур дац. Лаьцна и де тӀедалий, и билгалонаш гучуйовлий, дила деза иман диллинчо иман а, тоба дечо тоба, дика Ӏамал ечо дика Ӏамал а. والمراد بذلك لبعض آيات ربك бохучунах лууш дерг طلوع الشمس من مغربها. Малх бузехьара хьакхетар ду. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьлла: لا تقوم الساعة, къемат де дӀахӀуттур ма дац, حتى تطلع الشمس, малх хьакхетталца, من مغربها, ша бузучу меттера. فإذا طلعت ورآها الناس آمنوا أجمعون. И малх бузехьара хьакхетарна гича нахана массара а иман дуьллур ду боху. وذلك حين لا ينفع نفسا إيمانها. Делахь иза оцу хенахь диллина, иман диллинчу адамана сина цуьнан ийман пайдо бийр бац, пайденна хир дац иза. لم تكن آمنت من قبل, хьалха иман диллина иза ца хилла. Хьалха иман диллина ца хиллачо и гучубаьлча иман диллинера аьлла, цуьнан ийман къобалдийр дац, пайда бийр бац цунна. أو كسبت في إيمانها خيرا, я и гучубаьллера аьлла, дика Ӏамал ян волавеллачун цуьнан дикано пайда бийр бац. متفق عليه ду и хьадис. Иштта أهل السنة والجماعة муӀтакъадах ду, церан Ӏакъидатах ду, عذاب القبر أو نعيمه, кош Ӏазаб я кош ниӀмат. Кошахь Ӏазаб хирг хилар, кошахь ниӀмат хьоьгург хилар أهل السنة والجماعة тешаш бу. عذاب القبر أو نعيمه حق ثابت, кош Ӏазаб, кош чохь долу ниӀмат а, иза бакъ ду, сецца ду иза Къуръанца а, суннатца а, وصريح السنة, къеггина долу суннатца а, وإجماع أهل السنة, أهل السنة берт бахарца а. قال الله تعالى, Дала аьлла في سورة الواقعة чохь: فلولا إذا بلغت الحلقوم, са озийна и къамкъаргаш кхаьччу хенахь, وأنتم, шу а хилча хьелехь, حينئذ تنظرون, шаьш цуьнга хьоьжуш, إلى قوله, шен даше кхаччалц: فأما إن كان من المقربين, АллахӀ къинхетаман герга болчарех и хиллехь, шен вахарехь дуьнен чохь, Делан дикачу лайшах и хиллехь, فروح وريحان وجنات نعيم. Я оцу Делан къинхетамехь а, ялсаман ниӀматашкахь хир ву иза боху. И лай. وكان النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар хилла, يتعوذ بالله, АллахӀца ларлуш, من عذاب القبر, кош Ӏазабах, кош чохь ден долчу Ӏазабах, وأمر أمته بذلك, шен умматега амар дина цо. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر, я АллахӀ, со хьоьца ларло-кх кош Ӏазабах бохуш, оцу кош чохь хин долчу Ӏазабах АллахӀе вай ларде баха деза вай. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьлла في حديث البراء بن عازب, Ӏазиб кӀант Бараъас дийцина, المشهور, гӀарадаьлла хьадис ду иза, في قصة فتنة القبر, кошахь зер дийцар долчу меттехь, قال في المؤمن, ийман диллинчу стеган хьокъехь элира цо: فينادي مناد من السماء, кхойкхуш долу малайк кхойкхур ду стигалара: أن صدق عبدي, АллахӀ къамел ду цо хьалун дерг. Дала боху, шен лай бакъалий, فأفرشوه من الجنة, ялсаман чуьра мотт билла цунна эр ду. وألبسوه من الجنة, ялсаман чуьра духар тӀе а духа цунна, жоьпа тӀехь сецца волуш волу ийман диллина стаг. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. يثبت الله الذين آمنوا, АллахӀ ийман долуш болу нах совцор бу жоьпа тӀехь. بالقول الثابت, لا إله إلا الله бохуш долу дош ду аьлла. Сецца долуш долу, бакъ долуш долчу даш тӀехь. Бохург ду, са долучу заман чохь ийман долуш дикачу Ӏамалшкахь веханчу Делан дика лайшах и валахь, لا إله إلا الله محمد رسول الله боху дош алалур ду цуьнга. Кошахь жоп далур ду цуьнга. ويضل الله الظالمين. Зуламхой Дала жоьпа тӀера тилор бу. Стаг ша веханчу хӀуманна тӀехь лийр ву. Дала лардойла. Зуламнах а, тиладаларх Дала лардойла вай. Цундела Делах тешаш волу стаг шен дахар ийманехь, дикачу Ӏамалшкахь хила деза, хӀунда аьлча иштта цуьнан хатима хир долу дела, цуьнан чаккхе а хир йолу дела. Ца далар оцу тӀехь шен хила. Иштта жоьпа тӀехь, кошахь жоп тӀехь сецна волуш волчу стагана хин долу ниӀматаш ду хӀорш. Ялсаман чуьра духар тӀедухар ду цунна, «وافتحوا له بابا إلى الجنة», ялсаман чу неӀ дӀаелла цунна эр ду. Ойла яхь цунна, кошахь цунна хиндерг. «فيأتيه من ريحها», оцу ялсаман хьожа йогӀур ю цуьнан, хаза хьожа. «وطيبها», цуьнан хазал а, «ويفتح له في قبره مد بصره». Шен кошахь цуьнан бӀаьрго хьа ма ло, оццул и каш шордийр ду. Тахана ийман долуш болу нах, ийман долуш, жоьпа тӀехь сецна волуш волу стагана ду хьуна иза. Кошахь хаттарх, барт хаттарх тешаме бина шахӀидашна хӀун хир ду аьлла хета вайна кошахь? Ойла яхь, жоьпа тӀехь сецча ийман долуш стагана Дала оццул доккха дика оцу кошахь и ниӀмат делча, кошахь барт хоттар боцуш болчу шахӀидашна Дала хӀун лерам бийр бу аьлла хета вайна? Вайна цхьа ийман долуш волу стаг кхелхча, я керист наха и вийча, новкъа-м долу вайна иза, цхьа лазам хаа бу моьтту вайна, чов хӀума гича. Делахь, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шахӀида, иза кхелхачу хенахь, зинтико къовзийначул башха кхин хаалур дац аьлла, кхин лазам хир бац цунна, цунна кхетта долчу герзах, цунна йинчу чевнах. Цуьнан дегӀах хьаболуш болчу дуьххьара цӀийнан тӀадамца Дала дерриг а къиношна гечдо цуьнан аьлла. Дала хьурул Ӏийнаш цуьнан са дегӀах дӀакъаьстича, «وتستقبله حور العين», цуьнан хьурул Ӏийнаша тӀелоцу иза. وقال في الكافر, керста стагегахь элира Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «فينادي مناد من السماء», кошахь барт хоттуш жоьпа тӀехь саца чекх ца ваьлларг. Хьан дин хӀун ду аьлча, хӀан, баьххарг. Шуна юкъе ваийтинчу стагах Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун олура аьлча, хӀан, баьххарг. Жоп ца делла, мунафикъ стаг, керста стаг, цаьрга жоп далур дац. ХӀунда аьлча дуьненахь болу жоп ца хиъна царна. Дин ца хилла церан, ийман ца хилла церан, АллахӀ ца вевзина царна, элча ца вевзина царна. И санна волчунна эр ду: «أن كذب عبدي», харц лий шен лай аьлла, Дала. Малик кхойкхуьйтур ду, Дала боху, харц лий шен лай: «فأفرشوه من النار», жоьжахатин цӀарах мотт билла цунна кошахь. Керист нах, керист нехан коьртош а, церан тӀаьхьабазархой а, уьш мел яккхий, мел еза а, гроб чохь уьш дӀабихкахь а, церан кашнаш тӀе хила хьаллетар долуш ду. Царна гроб чу кӀел йохкуш йолчу кӀайн гӀайбанашна, гуьйнашна меттана жоьжахатин цӀе летар ю царна бух. «وافتحوا له بابا من النار», жоьжахати чуьра неӀ дӀаелла, оцу жоьжахати чуьра йовхо цунна тӀеэхийта эр ду, «فيأتيه من حرها وسمومها». Оцу жоьжахатин цӀера йовхо а, дегӀах чубулуш болу жоьжахатин бовха тӀебина мох богӀур бу цунна бах. «ويضيق عليه قبره», цунна тӀехь цуьнан каш гатдийр ду, мел доккха и даккхахь а. «حتى تختلف أضلاعه», цуьнан пӀендарш вовшах чуччадохуьйтуш. Керист нахана, мунепикъ нахана а, уьш безначарна а и Ӏазап хир ду, Дала лардойла цунах. الحديث رواه, и хьадис дийцинарг Ахьмад ву ва Абу Дауд. أخرجه أبو داود, дийцина иза. 3212-гӀа хьадис ду и Абу Дауд чохь. Ва Насаис дийцина иза, ва Ибн Мажас дийцина иза, ва Ахьмадс дийцина иза. Дала лардойла вай кхечу Ӏазапах а, оцу кош чохь а жоьпа тӀера галдовларх Дала лардойла вай. وأنكر، وقد اتفق السلف، тара чӀогӀа коьрта ду вайна хаьа, وقد اتفق السلف وأهل السنة، салафаш, пайхамар сахьабаш, табиӀинаш а, ахьлу сунна уьш берш бахана, على إثبات عذاب القبر ونعيمه. Кош Ӏазап а, кош ниӀмат а иза хир долуш ду аьлла. ذكره ابن القيم, хьахдина иза في كتاب الروح бохуш долу, са бохуш долу шен китаб чохь. وأنكر الملاحدة, дин доцучу наха инкарло йина, عذاب القبر, кош Ӏазабна, متعللين, шаьш хӀинца бахьана муха дора цара. Хир дац, بأننا لو نبشنا القبر لوجدناه كما هو, цара хӀун боху. Вай каш хьадесча, цу чохь вайна гур дац боху, ша ма-варра карор ву вайна боху цара. كالمحموس في الدنيا. نرد عليهم بأمرين. Царна шина хӀуманца жоп ло вай. Хьалхарниг: دلالة الكتاب والسنة وإجماع السلف على ذلك. Къуръан а, суннат ду. Хьалха дӀабахана салафаш берш бахар а ду, оцу кош Ӏазап хирг хилар а, и ниӀмат хирг хилар а. ШозлагӀниг: أن أحوال الآخرة لا تقاس بأحوال الدنيا. ШозлагӀниг: эхарт хьелаш хӀокху дуьненан хьелаш тӀе тардан мегаш дац. Каша иза эхарт белхех ду, дуьнен чуьра дӀаваьлла волуш волу стаг эхарт хӀусаме вирзина ву. وليس العذاب أو النعيم في القبر كالمحسوس في الدنيا. Кошахь хин долу Ӏазап, цигара ниӀмат хӀокху дуьненахь вайна хаалуш долчуьнга тера дац боху цо. هل عذاب القبر أو نعيمه على الروح أو على البدن؟ ХӀинца и кош Ӏазап, цуьнан ниӀмат цхьана син хир долуш ду иза, я дегӀан хир долуш ду иза боху. Са дегӀах дӀакъаьсташ ма ду иза. قال شيخ الإسلام ابن تيمية аьлла: مذهب سلف الأمة وأئمتها, уммат салафаши, сахьабаш, табиӀина, уммати имами, церан мазхӀаб, цара бохуш дерг: أن العذاب أو النعيم, Ӏазап, ниӀмат а, يحصل لروح الميت وبدنه, оцу веллачун сина а, дегӀана а хир ду боху. НиӀмат дуй, иза сино, дегӀо Ӏовшар ду, Ӏазап а иштта сина а, дегӀана а хир ду. وأن الروح تبقى بعد مفارقة البدن منعمة أو معذبة. И са дегӀах дӀакъаьстинчул тӀаьхьа я ниӀмат хьоьгуш дуьсу, я Ӏазап Ӏовшуш дуьсу. وأنها تتصل بالبدن أحيانا فيحصل له معها النعيم أو العذاب. Цкъа и са дегӀах хӀоттало, оцу дегӀаца цхьаьна цунна ниӀмат хуьлу я Ӏазап хуьлу аьлла. Дала лардойла вай кош Ӏазапах. Оцу тӀехь кхачо йийр ю вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.